Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti umuna a Korinto, Kapitulo 7, versikulo 2. Ngamtap no maliklikan ti pannakikamalala, masapul nga adda bukod nga asawa ti tunggal lalaki, ket kastamat ti tunggal babae. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nakapagkararagtan, lakay. Maturugtan. Ay, nabanog kak itang aldaw. Ala, maturugtan. Kumusta mo ti trabaho mi di opisina yo? Awan parikot. Katsi ka, kumusta ti trabaho ija opisina yo? Awan parikot. Ngam idistino da kano ija Isabela. Iti may sa branch mi ijay, inton aglokat. Siyak ti pagbali ng da manager. Apay nga italaang nga imbagam dayta. Sa anak namin na sigurado, no awatak dayta nga oportunidad, wano saan. Lakay. Mayadayo akada kayo no bilang. Sabado itirabi iti panagawid ko. Sagsubliak manen itirabi iti Domingo. Anya nga rod kat agtrabaho ka mo. Diyak kaya ti mayadayo kada kayo, bakit? Sana bale, tadamot ko, Chem. Nalakalaang ti panagawid mo no bilang. No kasta, umanugot ka, mapanak ija Isabela? Wan awan ba't parikot? O sige, awatak nga rod ti offer ti opisina kanya. Sa bagay, dumakkal ti sweldo no bilang. Kan laglagi pam, asaan pa'y analpas to'y balay tayo. First floor pa'y laang tinalpas. Iso nga aganos ka. Ay, win nga rod. Ti importante, kanayon ka nga agawid. Iti kasta, saan kami matamail-iliw kan ka? Manang Lita, rumwar kamin sikan ti makaamo kadagiti ubing. Wan ma'am, di kay agdanag. Ala nga rod, rumwara kon, taagur-uray ni Lando di tarwar. Ala, inakon, amangan numala daw kami. Agan-anad kayo, ma'am. Ay, nasingpet dagiti amok. Imbilang dak akas kamang ti pamilyada. Kan biliba kadakwada nga agasawa. Tapulos adida nagaba. Siyak ti kadwam amapan ija Isabela, pare. Data ti mangilukat iti opisina ijay. No kasta, umanugot ti asawam, amayadayo ka kadakwada? Kun pare, tatrabaho mo tigapuna. Sa bagay Sika ngay pare, umanugot kadimot ni Mare Helen. Wen, Sana bale, tadwa tamat amapan, saan tama ikawa. Lakay, naisaganak amin ng dagiti awitam nga agpa Isabela. agyaman ak, bakit? Agan-anad kay jay kan, agsingsingpot ka. Amangan nagbabae kakit dimot ijay. Anya? Unay kan bakit? Laglagi pam, ay ayatan ka unay lakay. Kan di mo liwayan ti agkararag ha, ayadayo na ka ti Diyos iti sulisog. Wen, bakit? Uray sika, kastamot ti aramidem. Agtalakakan ka. Iso nga intulok ko amapan ka ija Isabela. Amok na ipatpatag na kami a pamilyam. Wen, bakit? Ipatpatig kayo, pamilyak. Naliday ka mat, Ma'am Helen. No apay nga min a pinalubosam ni Sir Lando amapan ija Isabela. Agdanagak manang Marta. Nga amangan no agbabain ni Lando. Apay akasta ti panunot mo. Kat saan namat nga aramid ti kasta? Ammom kadi ang nagbabae ti asawa tay may sa akatrabahuak. Gabot aday yung matitrabaho ti asawa na. Kat syempre, sala agawid no kasta asabado nga awan sa ragda. No kasta ti panunot mo, apay nga rod a pinalubosam. Awan mo't gayam panagtalak mo iti asawam. Man, Ay na, Ma'am Helen, di ka agpanunot iti negatibo.
makapadakas dayta iti relasyon nyo nga agasawa. Saan nga agbabae ni Sir Lando, gaputa adda ka nga asawa na, ay ayatan na ka. Hello, miss. Mabalin ka diti makiamam mo? Apay kay tinasaan? Siyak ni Marta. Ti akin ko iti dayto a restaurant. Ah, si kagahayam ti akin ko ay ti dayto a restaurant. Isumat lagayam ang nagpintas dayto a restaurant. Tanapintas ti akin kukwa. Naangaw ka. Ay, siyak gayam ni Jerry. Kat nilando to'y kadwa ka. Agyaman akta dito'y kayo amang mangan. Namin anon ang nakita kayo dito eh. Gumaminsan ngamin. Masadot kami nga agluto, miss. Marta, ko namlatan kanya. Ah, Oh, apay asaan ang matagtagari day takadwam. Ming-ming-mingan nakmatlatan. nagpintas ka ngamin. Isu aming mingmingan nakalatan. Oy, pare. Agsaukam ta. Ah? Ay, naimas ti luto yo dito eh. Magustuhan mi. Agyaman nak. Mabalin ka diti makigayam kada kayo? Saan adakas, Marta? Sige manipod ita. Agpapagayam tayon. Nainbag nga orasyon, sir. Delivery para kada kayo. Idisok diti lamisaan, sir. Delivery? Well, sir. Manipod ka ni Ma'am Martha. Sige. Inakon, sir. Agyaman na kading Jerry, umasidad ka man dito eh. Apay, pare. Makansamot day ta, pare. In-order mo? Saan? Impa-deliver ka no ni Marta. Uy! Nagsaya aten. Malibreta iti makan. Ala, mambit lang tay saganak no anyaman day ta makan. Oh, apa yan nakaisum kalataditan kasinsin. Ha? Gapo ka di, tiado a customer tayo itangal daw. Gaputan na in lava, lovely. Ha? Sino tinakain laba minsan? Nilando. Amukon. Ay no, nagtairmat nga minday jay, kasinsin. Ay no, uray siya, inlabak kan kwan na. Anya? Amangan matnuad ng pamilya na. Uray pa. Basta, agayatak kan kwana. Kanayon nga isutyad da iti panunot ko. Ay, kasano nga tama daan kami ti relasyon. Hoy, kasinsin. Kita man na yung amangan nuad na pamilya na. Uray pa. Ay ayatak man. Nga uray, baling ka akabit? Juan! Ay, tanga. Di ka man nagbali na maan kasinsin. Ay, Nuad ng pamilya na. Bye-bye, amon. Mapanta ka no ita ijay balay ni Marta. Ta nagpaparti iti kaldeng. Lagi na natakit di. Tanalpas ti trabaho ta. Narigat mat apaayon ta. Uray, ta mabiit talaang. O sige, mapanta nga rod. Ala, intan. Tama nga numatagtakan nga agur uray. sige laang Lando. Jerry, uminom tayo. Ado ti arak tita. At 20 pulutan yun. Aduti pulutan tayo Wen, gusto nga aguma kayo. Oh, Lando, ado ti basom. Agyaman nak. Cheers! Cheers! Ayan ni Parilando. Ay, di kagdanag. Ipaturok ko dita silet. Huh? Sige, lakit din. Maturok kan dita sopa. Tanet, nga trabiin. Masapa kayong tulangin arumuar inton bigat. Agsapan, saan pera nakariin ni Lando? Si Aarakop lat na kanyak. Baybay aklatan, aging ka makaroon. Anyat. Good morning, Lando. Apay akaabay ka naturog. Si Aarakop ka kanyak, manipo di dirabii. Anya? Sige, mabitang Tay nakagpaluto iti armusal. Saanan? Rumor ako na. Adda ni Jerry di tasalas. Nalabit ang nakaturog pailaan. Mabitang Agpaluto ak iti sopas.
No kasta, ginulibam ti asawam. Saan? Awan tinapasama kada kami kini Marta. Kat kunam anak kaarakop kan ka, idinakarain ka. Ngam awan tinapasama kada kami. Pare, madlaw ko ngamin, ag gusto kan ka ni Marta. Pare, napintas ni Marta. Imposibleng awan pa naggustong kan kwa na. Aklonat pare. Talaga nga gusto ak nagkankwana. No kasta, ginulibam nga rod ti asawam. Saan? Diretso titurog ko pare. Jack ginaraw ni Marta. Kasano itan, pare? Amangan no di mon maliklikan ni Marta. Nang runa, ta isupayin a mismo ti umasidagken ka. Ala, aginanakan, lakay. Amok ang nabannog ka una iti biyahem ang naggapu iti Isabela. Awan bakit? Nabannoga ka talaga. Nga maagasan ti bannog ko, no arakopan na. Kasta ka di? O di, arakupan ka. Kailiw kan bakit? Kasta akmat, lakay. Ay ayatan ka unay. Kat di kan to isukat iti sabali. Umuna akon ang makimisa, Ma'am Helen. Tainton sumangputak, sumaruno kayong tumatan. Wan, manang. Awan agbati dito'y balay, no agigigdan tayo. Wan, manang. O sige, umuna ka nga rodan. Kana agbabanding kayo mo't asa nga pamilya ah. Kalpasan ti misa, ingkay agpasyar. Wan, manang. Kasta ti ko na nilando. Ala nga rod, ma'am. Agpalas ako, untain nak makimisa. Oh, kasano? Agsubli ako ni J. Isabela. Agbiyayak itan. O sige, lakay. Kat agan-anad ka kanayon. Ipasnak mo ti agtrabaho para iti pamilyata. Kas kanyak, Jack baybay anti trabaho. Wen, bakit? Agan-anad ka iti panagbiyahem, ah. Wen. Alang nga rodan, inakon. Agan-anad ka. Wen, bakit? Agpatuloy akon. Lando, inawis kay ta dito'y balay ko. Tada ibagakan ka. Anya day tay? Ngamsakbay na, uminom ta. Danggayan nga. Saan ako uminom? Ang mga numaparte ka. Uminom tala iti basit. Kan awan kadwata ita dito'y balay. Dudwa talaan. Marta. Lando, Inarakop nakmatan. amok. Agusto ka mat kanyak, saan ka di? Ngam amok alablaban am tiriknam. Kaputad dan pamilya. Marta. Ngam di kagdanag. Datala ti makaamoy ti daytoy. Marta. Ukasam ko man ti arakop mo kanyak. Lando, ay ayatan ka. Marta. Ijay gayam ayan ni Marta tinapanam. Kat, anya ti inaramid mo ijay. Nagsarita kami lang. Anya pa'y, Inarakop. Ken inagkanak. naglips to lips kayo. Kasta nga rod. Anya pa'y tinapasamak. Awanin. Sigurado ka? Nakapagpanunot ka na imbag. Katrim mo arak adagos iji balay na. Sigurado ka? Jesus pare, delikado na. Pare. Ay, bidot sa nga agpayso, ti nakigayam takan ni Marta. Ngamin, aggustukan ka. Ket amangan no day ti pakadadaelan ti pamilyam. Siya kon tinangyag dito'y taraon. Iti kasta, saan kayong naagluto? Saan ka kuman ang nagsayang iti oras mo, Marta? Baybay anak ko malaan, Lando. Babaan iti kasto'y awagas. Maipanagnak ko ti panagayat ko kan ka. Marta, napintas ka. Kat saan ka anarigat nga ayatan? Aklonak, agayatakan ka. Ngamad dan pamilyak. Iso ano mabalin? Liklikan ta kuman ti tunggal maysa. Lando, naragsakak. Gaputa agayat ka kanyak. Di kagdanag. Saan ka nga agawon iti asawam? Marta, Ay ayatan ka, Lando. saan, Marta? Manipod ita.
Liklikan tan ti tunggal maysa. Nasingpat ti asawak. Ket jak kayat amasaktan. Ilimad ta ti relasyon ta. Saan? Nasken aliklikan tan ti tunggal maysa. Jak kayat ngagtultuloy ti panagbasol ta. Isu apang asim. Taliklikan tan ti tunggal maysa. Nagswerte kiti ti asawa ni Lando, lovely. Oh, apay. Anya ti sangitam. Agayat mat kanyak ni Lando. Ngam gaputa di na kaya tamasaktan ti asawa na. Iso ko na nang agliklik kami. Ay, napudno iti asawa na. Talaga aswerte no kasta. Umapalak una iti asawa na. Siyok na ko man tinagbalin nga asawa na. Ay, nakasinsin. Baybayaan mo ni Lando. Makasarak kang tumot lang iti kaskan kwa na. Ni Lando ti kayat ko kasinsin. Ni Lando laang. Hoy, danga. Di mo sangitan, gaputadaanan iti asawa. San mo nga ipilit ti bagim kan kwa na? Ta mga nusi kamot lang ti agsangit, iti udi na. At iti sagot ko kan ka, bakit? Ah? Anya da ito eh. Lukatam, ah? Kwintas! Wen, isugot mo dayta. Kastan dati kinapudnoken ka. Bakit? Lando, Ay ayatin ka, bakit? Kat uray manupay asulisog ti dumtang kanyat. Malabanak. Gaputan na pudnuaken ka. agyaman na kiti Diyos no kasta. Amok ababagan iti kan. Nayon apalagid ti Diyos iti puso ta. Agbalinta anapudno iti tunggal maysa. Iti kasta. Mapadakkel ta dagiti anak ta nga addaan iti na Kristyanuan a kababalin. Wen, bakit? Ituloy ta ti agbalin anatibkat na kay. Ti Diyos ti tumulong kadata. Wen, bakit? Ti Diyos ti tumulong kadata. Saan ang madadaal ti relasyon ti agasawa no adda ti Dios ang nakasentro kadakwada. Papagayam, ditan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa at Ecclesiastes, Kapitulo 5, versikulo 10. No naagom ka iti kwarta, awan to ti pannakapnak mo, di mo maala amin akayat mo. Awan serserbina. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Django, ibagam ka dagiti manalon, nga itati panagsingir ko ka dagiti bingay ko, iti taltalunan dadaga. Matungpal, senyor. Jak kayat ti makangag iti reklamo. Awan bibiyang ko no basit wenno adu ti apit da. Ti kayat ko, maitad ti usto abingay ko. Day tamat ti kanayon ko nga ibaga, senyor. Ngem kanayon nga da reklamo da. Kurang kano nga agpaay kadakwada ti mapapit da. No addasan ang mangayat iti paganurutak. Nawayada apumanaw iti masakupak. Jak mat ipilpili ti panagnaag da iti masakupak. Tata Dalmas, tangay da kayo ti kaslabigbigan da apangulo da ditoy. Da kayon ti mangibaga kadagiti padayo aman nalon, nga itangaal daw ti panangalan ni Senyor Ignacio iti bingay na. Ay, pangaas man diyang go. Tano mabalain.
Sika ti makisao kini senyor. Nga adaw ti manalaw na nadadaal ti mula na gapu iti bagyaw. Awan na apit da. Ken awan tupay makandan. Iso ano mabalain. Bumawin to kuman ni Senyor Ignacio inton sumaruno a panagaapit. Tata Dalmas, am-amuyo mata ni Senyor. Tibilin na kanya, di na kaya ti makangag iti reklamo. Ay, luad dalapan nakabalin na adyang go. Palubusan na kumata kasaritak ni Senyor Ignacio. O sige, sumurot ka kanyak ije mansyon ni Senyor. Tas sika ti makisao ken kuana. Apay nga da kayo, tatang. Ada ka di problema ijay talon? Ay, kayat ko akasao ti asawa manakaw. Apay ka di, tatang. Kakaasi dagiti manalaw. Awan na apit da. Gapo iti naglabas a bagyaw. Awan maited da abi ngay ti asawam. Iso ano mabalain. Makipakpakasi kami. Bumawin to inton sumaruno nga apit. Saan ang mabalik? Ah, Impakaunakon, ajak kayat amakangag iti reklamo. Basta ited dati umno abingay ko. hanggang awan pangalaan da, senyor. Awan tupay kanindan. Sa dinong ay ti pangalaan da iti maited da kada kayaw. No awan maited da. Paukod ko dagiti dingon da. Taiso ti pagbayad da. Ay, senyor. Anya nga iti usarin da apagtalon da. No alaan yumot dagiti dingwin da. Saan ko na problema da ita? Tinapatag kanyak, katibingay ko. Ngam no awan maited yo. Pumanaw kayo, iti daga. Anya. Ignacio, aglaplapusanan ka. Idinto ta dagiti mannalon ket kakaasi da nga awan pay makmakandan. Saan ka kadi amaasyan kadakwada? Apay ko maamaasyana. Jak mat idakap-kapin ano? Jak kayat amabawasan ti kinabaknang ko. Kayat ko amanayunan. Uray itala ang asaan mo asingiran ida itibingay mo. Saan? Jak ipalubos. Saan asikat ti masurot, Aurora? Saan mo nga isakid dagiti sigud akakaduam amanalon? Rumbeng lang asyak ti isakit mo, tasyak nga rod ti asawam. Isakit ko ida. Taamok no anya ti marikrignada. Amok no anya ti rigat da. Oh, kalukwan day ta, Aurora. Di ka kat agyaman, tasaan ka amay sa kadakwada. Kat gapuday ta kanyak. Pasensya ka, Elias. Nga magtungtong palak lang itibilin. Pangasiyo, Manong Django. Saan yung ako dan tinwang mi? Awan usarin mi agtalon, no alaan nyo tinwang mi. No saan mo akayat ang maguyod tinwang yo? Ited yung nga rod tibingay ni senyor. Awan asiyo kada kami aman nalon. Kinunakmatan, Elias. Agtungtong palak laeng itibilin. Tata Dalmas, kasano kami payitan? Inalamtan ni Senyor Ignacio dagiti tarakan mi anwang. Awanan aramatan mi ngagtalon. Ala, agi nanos tayo kakabsat. Dagiti sana naguyod ti taraken na. Mabalin nyo nga ipabulod dagiti nuang yaw. Nun alpasan ti panagtalon yaw. Uray sak, si dada anak amang ipabulod iti nuang kaw. Basta pakanan nyo iti hostaw. Kan saan nyo unay abannugain. Agyaman kami, Tata Dalmas. Imbag kayo pa'y, tamaawatan da kami. Saan akas iti amo tayo nga agum? Awan ti sabali nga ti tinulaw. No saan ada tayo matlaeng. Tangay awan pa'y mabulod ko anwang. Tawan pa'y matnalpas ang nagtalon. Aglakwak lang iti kankanan. Isupay ti maganan siyak. Kankanan! Gumatang kayo itilako ka kankanan! Manong, ditoy. Kayat ko ti gumatang itila ko makankanan. Ti anak ni senyor. Inaklakwan. Manutigatangam, senyorita. Nagguwapo mo tanday ti
dito nga aglak nga ako, iti kankanan. Ikanak man iti balor ti dua gasot? Mabit lang, senyorita. At iti gat-gatangan nyo. Manong, madamag ko laang. Apay nga aglaklako ka. Kat dagiti padam aman nalon, busy da iti panagtalon da. Inalang amin ni Senyor Ignacio Tinwang ko. Sa anak-anak kaitad iti bingay na, tanabagyo timulak. Uray pa yung adda makatalon. Sa akto makabulod itinwang. Kasta ka di. Kaasi ka mat. Gatangak laangan amin alakong. Mano ka di ti balor na? 2,000, senyorita. O sige, gatangak amin dagito ay. Pasensyakan iti amak ha. Naturay unay. No adala ko mamaaramida. Tapno matulungan kayo. Oh, dahito ti bayad ko. Agyaman ako na, senyorita. No kasano ti kinapintas mo. Kastamot ti kinapintas ti panagpuspusom. Talagang nga awan puso ni Papa, Mama. Apay ka di, iha. Anyamanen ti inaramid ti amam. Nakasaok itay timay sa aman nalon. Aglakla ko. Gaputain nala ni Papa titaraken na anwang. Awan mausar nang agtalon. Talaga nga aglablabos ni papam. Jak amo no anya ti aramida ken kuana. Tapno agbaliw ko ma iti kasjay nga aramid na. Kasauyo iti nasayaat, Mama. Inaramid kon. Ngam kaungat naklaan. Apay akas to'y matan ti marikriknak. Kaya't kumanan ang makita ni Senyorita Jane. Nagsimpat. Idinto tadakas ti amana. Agayatak ka din kankwana. Tinasayat. Mapanak manan aging lalako. Kat numalabsak iti balayda. Saan kun nga ilakwan? Mangilasinak iti para kankwana. Kat saan kun apabayadan? Apay nga'y Manong. Malugi ka ano saan mo apabayadan. Bayadak da ito eh. Saanan, senyorita? Talagang inlasin ko dayta para kan ka. Ngamin, nasimpat ka. Saan ka akasla iti ama mga agom? Kan gamrod. Pasensya kayo na kuman iti amak, Manong. Talaga asaan may amatubngar ka ni Mama. Naturay unay. Senyorita, kaya't kayo ko mga umay pasyarang dito'y balayo. Lumay kariya ka? Amok, saan nakakayat ti amam aparakan ka? Siyak tagpil iti rumbang nga ayatek, Manong. Lukas ta, mabalin nga ta, nga umay kapasyaran dito'y balayo. Mabalin Manong. Sino tinagkuna ang mabalin mo apasyaran ti anak ko? Ambisyoso aman nalon. Pumanaw ka dito'y, taamangan numakabil ka. Saan kanton nga agsubsubli? Tano makitak pa iti panagrup-rupam. Pakamat kan kadagiti asok. Aurora, bantayam analaing ni Jane. Anda papanak, katjak kayat ang makisinarak iti dayji aman nalon. Anya ko matidakas na no makipagayam ni Jane kadagiti mannalon. Jak kayat nga agtinagla ang ni Jane iti may sa aman nalon. Ignacio, laglagi pong kuma amay sakmot aman nalon iti. Idi, saan itahan, Aurora? Isuasaan mo asup-supringan dagiti bilin ko. Gaputa inalangon ka, iti kinamanalon mo. Agpakada ako Mama. Kayat ko ti rumwar. Papanam, iha. Saan mo amabalin ti rumwar? Adabilin ni papam. Amang ano saan laang asyak ti pinusgan na amang bantay kan ka. Narumwar ka. Amang ano dosaan na ka ti amam. Kayat ko lang ang makasaon ni Elias, Mama. Kayat ko ako mustaan. Agpudno ka man kaniyak, Jane. Agayat ka kadi ka ni Elias. Mama, No kayat mo ako mustaan ni Elias.
agaramid kalaangan iti surat aparakan kuana. Kat ibaon mo ni Mila ababaunan amang itulod iti surat. Wan ngagpayso. Sige, mama. Kasta nga rod ti aramida. Kumusta man ang Mila? Naitad mo kadimat lang ti surat ko para ka ni Elias? Uwan, senyorita. Medyo nabayaganak. Takuna na nga uraya kung ti subali ti surat mo. Kan, adoy, adagayam kan kanan nga intad na. Para kanukan ka. Ha? Ti paborito ka kanan. Umay ka, manang. Kanan tayo kada mama, daytoy akan kanan. Nakabiro ka kun iti lalaki aparak ni Jane. Pada tayo abak nang. No iso ti pakiasawaan ni Jane. Patsek nga ad-adamanen abumaknang tayo. Anya? Siga ti agpili iti pakiasawaan ti anak mo? Apay kit dinasaan. Kat pagsayaatan na ti aramidak. Saan? Di mo aramidan ti kasta iti anak mo. Saan ama iparbang? Siyak ti masurot iti daytoy abalay, Aurora. Jane, ano kaya tanak? Ikasar ka magtanadagos. Saan ka akayat, manong gudo? Iso apang nga asim. Saan kanton nga agsubsubli? Anya? Pabainan nak ka di, ha? Amom ka di, amay sak akabaknangan dito'y ili tayo? Oray pa'y sikat ti kabaknangan, manong gudo. Saan ka akayat? Amok nga agbaliw tumat lang ti pangandang mo. Kat namnamaak nga iti pa nagsubli. Aklunan nakton. Kaya't mumanwon no saan. Tulagan tayon ti kasaryo kanigudo. Anya? Saan pa? Diyak kayat dayjay agudo? Diyak kayat nga agbalinto nga asawa? Saan anatanggan ti ulom? Noan niya ti pagayatak. Iso ti masurot. Saanak nga umanugot iti kayat yo, papa? Urean niya pa'y ti mapaspasamak. Urayan niya ti bagbagam. Siyak pailaang ti masurot. No ipilit mo nga ipaasawa ni Jane iti saan na akayat. Nasaysaya at laangan apumanaw kami ditoy. Kat makipagnaad kami kanitatang. Di pumanaw kayo. Asino kumatibut-but nganyo. Kita man makapagbayag kayo ijay. Nabayagan nga agan ano sak iti ugalim, Ignacio. Awan asim kadagiti padak aman nanon. Sa ita, sikapay ti agdesisyon maipapan iti anak ta. Naturay kaunay. Saan nakakarkariten, Aurora? Sige, pumanaw kayo. Nuday tati kayatyo. Senyor, nakaidasara kon. Mangan kayon. Awan ganas ko amangan. Isimpa mo tilamisaan. Ala, senyor. Manipod pimanaw da senyora kan senyorita. Kanayon matan nga awan gana siya amangan. Nagadung agpaiso tinaidasar amakan. Ngumsana ka naragsak nga awan kasangok, Mila. Kat kasano nga rodan, senyor. Maikawa. Sa anak ang naragsak, no awan dagiti aginak. Anyarod ti kayat yung aramidag, senyor. Pangasi, Mila. Sukunom ida. Kat ibagama, asaan ko napilitan ni Jane ang makiasawa ka ni Gudo. Mila, kumusta ti ipapan mo iti ayanda? Apay asan mo ida akadwa? Saan da ka di akayat ti agsubli? Senyor, saan da mo takayat? Ti kayat ni senyora, si kakano ti mapan ijay, taado ti kayat na nga ibagakan ka. Kasta ka di. Sige Rod, mapanak iti talon. Anya iti panagkunam, Mila. Kaya't da nga tati sumurot kanyak. No lakit di ay aywom ida, ken makasaritam ida iti nasayaat, senyor. Sige, Mila. Inagkasarita ni Aurora. Naamiris ko nga iso ti kapatgan kanyak. Gaputa sa anak ang naragsak, lumapukaw ko.
Imbag man ta na iturad mo ti Imay Ignacio? Aramid ti amin akayat mo, Aurora. Agawid kayo laang iti anak ta. Sigurado ka? Aramidem ti amin akayat ko? Wen, Aurora. Basta agawid kayo laang. Pues, bayam ti anak mo nga agpili iti kayat na alalaki apakyasawangan. Ken manipod ita, jak kayat anaranggas ka kadagiti mannalon. Isublim dagiti inukod mo ading wanda. Katno kas jay ang mabagyo ti mulada. Di mo ida pilitan amang ted iti bingay mo. Ipaayam ida iti konsiderasyon. Sige, Aurora. No iso ti kayat mo, iso nga ron ti masurot. Basta agawid kayon iti anak ta, iti balay. Saan nga amin kat magunod mo gapo tabak nang ka. Ken kasayaatan latta ti naimbag a panagpuspuso, tapno naan anay ti ragsak iti kaunggan. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio Kapitulo 12, versikulo 27. Saan amagunod ti sado ti tarigagay na, ngam kinabaknang ti magunod ti nagagat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Lakaya kon, anak ko. Iso nga itad kon kada kayaw, tibi ngayaw. Makamu kayo namang trabaho. Agpatakdar kayo iti buko jiwa balay. Tapno adan to pagyanan ti agbalin nga asawa kan anak yaw. Ay kat nagsayatan nga itatang, no itidyon kada kami titawid mi. Wan, ngam salimot matan nyo kung matitawid yaw. Saan nyo nga ilakaw? Kan saan nyo nga aramatan iti awan kaskas ka na abanag. No di kat mang panunot kayo iti pamuspusan. Tapno sana masaya ang ti ipatawid ko kada kayaw. Uwan tatang, ipanamnama kada kayo, asalimot matak ti ipatawid yo. Agtrabahwak iti husto. Iti kasta, sa anak ngagbisin. Katjak ilako ti ipatawid yo. Alang arudan atatang, ibagayon kada kami, no sa dino abanda ti kukwat itong galmay sa kada kami. Magagaran akon. Itatanaalatan dagiti tawid ta. Anyang iti planom, Manong Juan. Jak payam mo, no anya ti pangusarak kadag iti tawid ko. Sika ngay. Katrugyan tan ti agpatakder iti balay ta, Manong. Sige nga rod. Iso ti umuna nga aramidan ta. Apay, adda planom aya ang mga asawa? Katuna, Manong. Kayat ko amang bukol iti bukod ko a pamilya. Kayat ko nga ipakita kan ni Camila, akabaalak ti agpamilya. Babaan iti panaggagat. Barang sungbatan nakon. Sika ngay, Manong. Adda ka di plano mat nga agpamilya? Awan. Jak kaya ti mga ala iti pakpakanak. Imbis ato'y bagiklaing ti problema, mga lakit iti sabali pa pag problema. May mayat mo't lang. No adda ka takunay-nay mo, Manong. Adda mang tulong kan ka. Narigat ti agbyag nga agmaymaysa. Kasano masigurado at tulungan nakto ti agbalin nga asawa? Amangan no problema lang ti ipaay na kanyak. Pilyem at tinasingpat nga asawa, Manong. Amom nga rod, amangan no nasingpat ita. Ngaminton nagasawa kamin, apain nakmaten. Saan nakamot nga tanga apaan ti asawam? No awan mading aramid mo, Manong. Kaano na nga sumbatan, Camila? Amom ka di. Hinted ni tatang titawid mi.
Isuan na kaipatakder akong itibukod ko ang balay. At danton pagyananta. Nukas pangarigan ta kayat nak. Paunampay mat ni manong mo ang makiasawa, Carlos. Saan ka numatan ang mga asawa? Anya? Taapay mat. Diyak man ang mo. Camila, kasano nga'y tidamdamagakan ka? Awan ka di panagayat mo kanyak? Sige. Maamwam to ti sungbat ko, intun sumarunong nga agsubli ka. Anya nga ta ti pangudang ni Camila? Sumbatan nak nga ta? Wano basta nak? Carlos! Ah, ni Manong Juan. Dumanong ka, Manong! Ang mga nukayat mo ti sumurot kanyak. Adda pa pananta. Ha? Sa dino, Manong? Iti ayan tinalaing amamalad. Ado kanon tinapaladan na, kat timay so amin nga impalad na. Ha? Sige man nga, Manong. Barang makita na kadagiti dakulap ko. Nusumbatan na kon ni Camila. Ala, agrubuat kang roden, tamapantan. Umasidagan ti sumaruno. Si kanti umuna ading ko. Siyak ti sumaruno. Sige nga, Manong. Anya tinagan mo. Carlos, Madam. Kita man dagiti dakulap mo. Ato'y Madam. Ay sos, Barok. Kas makita kadagiti dakulap mo. Lakamom to tinakaro a panagrigat. Agbisin kan agrigat to ti pamilyam. Kasta ka di, Madam. Anya pa'y ti sabali ang makita yung kadagiti dakulap ko. Awanan, Barok. Tila ang nakaro a panagrigat mo ti makita kadagiti dakulap mo. Sige, mabalin mo ti agawid. Umasidagan ti sumaruno. Siyak ti sumaruno, madam. Anya tinagan mo. Juan, madam. Kita agman ti dakulap mo. Ato'y madam. Kas makita kadagiti dakulap mo. Adda sumangbay a pagswertiyam. Ha? Bumaknang kanto iti kastaunay. Wow. Kat awan to ti pagproblemaam. Gaputa addan to aminan kan ka akasapulam. Ay na, nagsaya atin da ita apalad jo kanyak, madam. Agyaman akunay. Anyang itimbagakin ka ni Madam Guryang. Madanagan ak, Manong. Dumtang to kano ti panagrigat ko. Agrigat to kano iti kastaunay ti pamilyak. Anya? Sus, delikado kang haro, dading ko. Sa balimat kanyak. Tabumak nangak to kano. Awan to kanon ti sapulak, taaddan to aminan kanyak. Imbagpay kan ka, Manong. Takasta ti kunana. Diyak to kayat ti agrigat, Manong. Anyang nga ti plano mita. Agsubli akmanan iti ayan ni Camila. Amwag, noan niya ti sumbat na. Kat no sumbatan nak. Ikasar kon. Kat ipamaysak ti agtrabaho kan agurnong. Iti kasta. Addan to usaran mi, no dumtang tinakaro pa nagrigat mi. Kat siya met, urayak ti ibagbaga ti mamalad nga ibabaknang ko. Adda akmanan Camila. Excited ako na makangag iti sumbat mo. Nakapagdesisyon akon. Sungbatan kan, Carlos. Agyaman na Camila. Pinaragsak nak iti daytang imbagam. Saan ka madanagan? Agbalinak anasing pat, ken nagagat nga asawa. Tapno saan tong agrigat ti bangunan ta pamilya. Maragsakan na kiti kasta ka panunutam, Carlos. Uray siya kungat. Agbalinak ang nasingpot nga asawa. Katulungan ka iti amin a pagrigatam. Asikaswan ka, kan pagserbyan ka. Ay naading ko, naggagat ka launay. Agbagbagyo nga madda ka dito'y talon mo nga agar-aradaw. Agawid ka pa iti balayaw. Palabsam pa'y mat ati bagyo. Ang mga niya ti mapasamak kan ka dito. Manong,
Saan mo't amabalin nga agid ida aklatan ijay balay. Diyak kayat nga agrigat ti pamilya. Una, ngam amangan no agsakit ka iti dayta nga raramidam. Manong, awan pa'y mo ti madi amarikriknak. Kan may sa, ay aywanan nak ti asawa. Saan nakabaybayan? Dayawon ka iti kinagagat mo ading ko. Ay ngam saan mo asubraan. Dayta lang ti maibagak. Oh, adto'y tituan ni halakay. Kan adto'y matipagsukatam. Agyaman bagat. Inton makadigos ka, mabalintumot tan dya ilutlutok amasida. Mangantanton, agsabaw ka, iti kasta, mapulutan ti rusok mo. Kaasi ka mat anatudtuduan. Imbag lakit din. Tanakaasawa ak itinadungo. Ay na, maaramid mo pa lang ti magbola. Ala, mapan ka kitag digusan, tadi ka maupran. No kasanaw ti kinagagat jay adem. Isumat ti kinasadot mo. Di ka pa'y makita nga agtrabaho. Day tala nakaida iti indayong ti aramida ma. Sandak ka di apakadanagan tatang. Taddan to sumangpet apagbaknangak. Addan to aminen akayat ko. Ket awan ton ti sapulak pay. Iso asaanin anas ken ngagtrabaho akpay. Anya, ay na anak ko. Nang ipanami ti utak mo. Kasanaw amadaan ka iti iso amin. Kat ultimo asawa, kat awan. Ay, agunay kakit din. Agbalaw kan. Kita man jay adem. Adantun putot na. Hangam si Kangay. Sandak ka di apakadanagan tatang. Siyak ti makam mo. Sandak ka bibiyangan tamok ter aramida. Dakulan ti dyan mo, Camila. Dandanin ti panagpasngay mo. Wen nga ron. Babae nga ta, wano lalaki. Lalaki man wano babae. Ayos lata kanyak. Tinapatag. May anak mo anormal. Sa bagay mo't kit di saan ka pala ko maarumrumwar itaabulan? Amangan nga minukilat nga ganakak. Wen, dahi ta talaga ti aramidag. Bantayan ka. Narigatan. Amangan no biglaki ding aganak ka. Uray pa'y nga ta makatawan asaan ka nga agtrabaho. Saan ta nga agbising. Adon ti urnog ta. Nagagat ka nga min. Saan ka nga agsarsardan nga agtrabaho. May sabulan lang nga aginanaak. Into naganak kan. Kan nakatanggad kan. Agtrabaho ak tumanan. Apay aya sobra ti kinagagat mo. Kaslamot may sa adusen ang tiputod mo. Gaputadyak kayat. Nga agrigat tayo. Abay ngay. May ibus ang tinaglakwak iti daduma at awid ko. Ngamawan mo't langan ti sumangpat a pagbaknangak. Nagbayag mo't ti isasangpat ti pagbaknangak. Akas ko na day diya mamalad. Ay. Turog-turog ak paigit din Iturog ko pa lang dito indayon dito sirok ti bayabas. Barang inton makaringak at danton tay pagbaknangak. Nasakitan to'y tiyan ko. Aga na kaksamantan, Carlos. Sige, ipan kan iji ospital. Naisaganaan tamat ti panagpasngay mo. Isungawan problema. Mapan ka nga ruden mangayab iti pagluganan ta. Sige, bagat. Ay na, nagpintas ti apo ko, Carlos. Uwan nga ron tatang. Kumusta kan, bagat? Okay ak lang, Carlos. Maragsa ka na ka makakita iti anak ta. Naglungpo nga ubihin. Agyaman ta iti Diyos. Ta nakapagpasngay ka nga awan dakas ang napasamak kada kayo kan ni baby. Kahit kaano kayo ngay arumwar dito yung ospital. No nasalon at laki din ni baby, tatang. Amang no talo daw milang dito ospital.
Bakit? Itatana katanggad kan? Agtrabaho ak manan. Dakkel tinagastos ta iti panagpasngay mo. Masapol ang masukatan ti gastos ta. Si kalata, basta saan ka unay nga agbambanog, tanarigatan, amangan no agsakit ka. Wen, kan uray si kamot Di ka unay agbambanog dito'y balay. No addasan mo akabaalan at trabaho dito'y balay. Bayan pa'y laeng. Saan mo nga ipilit ag trabaho? Wen, lakay. Apay aya, asaan mo akayat aparwaran ni Yumi? Sige na, tatang. Kayat ko tiyagay ayam. Anak, amangan nuan niya ti mapasamak kan ka di tarwar. Dito'y kalatan unag ti balay. Saan ang naragsak ti ubing amay kulkulong latan iti unag ti balay? Bayam arumwar. Mapan matagay ayam Basta saan lakit di nga umadadayo. Sige, palubusan ka arumwar, anak. Basta di ta kalaang arubayan. Saan ka nga umadayo? Wen, tatang. Dituyak la ang arubayan ni nga kay ayam. Tapno saan nga agungot ni tatang? Ha? Nagluluong abayabas. Nagdadakkel dapay. Mapanak di ta arubayan ni Uncle Juan. Mapanak dumawat iti bunga dagiti bayabas na. Saan namatla ang aburburasan? Saan mat siguro nga agungat ni tatang? Saan mat nga adayo ti ingmaya? Dekta. Tinasayaat. Ipakadakad ni Uncle Juan a dumawatak iti bayabas. Uncle Juan! Umayak man! Mabalin ka diti dumawat iti bayabas yo. Uncle Juan! Kanakan. Tulungan na. Masakita. Sana ka makabangon. Masakit ka no. Umunagak man dita balay na. Uncle! Naimbag tayo may ka. Manungal daw ang masakitak. Mabisinak pa'y. Sanak mat ang makaluto iti kanak. Ibagam kinitatang mo. Tayo panak ko medyo ospital. Mabit lang, Uncle. Mapan kaayaban ni tatang. Kat mga laki di ka ninyo. Agyamanak, kaanakan. Tatang, tulungan niyo kuman ni Uncle Juan. Masakit ngamin. Sana makabangon. Ipan niyo ka no iti hospital. Anya, isumat lagayam amanon nga aldaw ajak nakita. Ajak mo't impagarot ang masakit gayam. Tatang, mga lakpa iti kanin na. Ngamin, mabisin ka no ta sana nang nangan. Ay, mabit lang nga rod Siya kung timanggaw iti kanan na. Sige man nga rod, bagat. Saan ga magpaiso jim baga ti mamalad ating ko? Ti kinapudno na. Ti kinagagat ti mangpabaknang kan ka. Saan mo amagunod dagiti tarigagay mo? Musadot ka mat ngagtrabaho. Mamati akmat iti dayta manong. Kita anak. Diyak kayat adumtang tutip mimbaga ti mamalad. Apa nagrigat ko. Isu asa anak kasi mardang nga nagtrab-trabaho. Isu amayat ti kasasad ti biyagyo itahating ko. Permiti hapal ko kan ka. Ngamin, saan ka ngagmaymaysa? Adda asawam, kan adda anak mo. Siya kay, gapo iti kinasadot ko. Diyak kahit ti mga asawa. Anya nga ita, awan mang tulong kanyak nga asawak, itata masakitak.
Tinagagat saan nga agbisin. Ngarod, ituloy tayo ti aggagat ta para iti nasayaat a masakbayan tayo. Papagayam, titan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang darabay, na inbag nga oras kada kayo amin.